Kaibrwi sanmungno twiwi Mongia kami RD block Habanogo deputation rwlaikha. Obo haino Roman script Kokborok bai swinani nangnai. Obo haino kaibrwi sanmungno twiwi deputation rwlaikha. TTAADC haphangni wngwi EM Komol Koloi thangwi sogwikha. Bai jotono no media kok swngnai rokno kok hwnkhe chwng belai kheno kha dumani bisingtwi tini block deputation rwlai tongo, kaibrwi sanmungno twi laiwi, four point charter demand no twiwi. Jotoni se kha dumani o double engine sorkar, Tripura ni BJP sorkar 2 bosor jora lai thangmani yagulo bo chini ADC ni empowerment, village committee election khaiya khai chwngno tabuk bigra khangra village committee sixth schedule ni provision chini village committee no eba functionless khainani bagwi chokranto khai tongmani aboni biruddhe chwng tini khorang tisanai takhuk tei bukhuk song. Onnai babe chwng Raj Bhavan o norok thang nukha norok. Governor ni thani chwng thangwi village committee tamni bagwi khaiya. Aboni bagwi chwng wai kwbangma aro dorkhasto, jora sani dorkhasto rwmani porjonto se borok chwngno reply riya. Chwng jora san brum brum osusto phun, sori hamya phun, khi kupru phun, kuchukma manjak phun, hai hwnwi chwngno jora riya. O swkango bubagra bai chwng thangphuru, bubagra hao achugwi chwng 20 minute chini dorkhasto dhorna khaina thangmaya, chwng bono chithi rina thangmani last time chwng chithi rina thangmani. Chini chithi narwkdi, chwng nono oro dhorna khaina phaini. Chithi narwknani sudano se Maharaja no satung achuk riwi adha ghonta satung achuk rikha. Adino Raj Bhavan o takhuk tei bukhuk song. Chini village committee no in function khai chini joto development ni samungo tabo chwngno bada khaiwi tonikha. Tei kaisa jotoni issue kotor Kokborok Roman script bai chwng sanlaimani. Chini bwsa